3 resiko dari radikal bebas yang harus diwaspadai pria. Radikal bebas adalah zat reaktif yang bisa merusak sel-sel tubuh. Zat ini bisa menumpuk dalam tubuh karena paparan polusi, kotoran, dan asap rokok. Lalu, apa resikonya jika ada penumpukan radikal bebas? Yang pertama adalah mengurangi fokus. Radikal bebas bisa mengganggu kesehatan otak, sehingga menyebabkan penurunan konsentrasi dan kehilangan memori. Yang kedua adalah proses penuaan lebih cepat. Karena merusak sel tubuh, radikal bebas juga dapat mempercepat tanda penuaan, seperti penurunan stamina dan energi. Yang terakhir adalah gangguan reproduksi. Karena radikal bebas bisa menurunkan kualitas sperma dan kesuburan pria. Karena ketiga resiko ini, pria perlu asupan antioksidan ekstra. Beberapa sumber alami yang bisa kamu coba adalah herbal purwoceng dan jahe yang mengandung antioksidan, membantu melindungi dari radikal bebas, dan menjaga sirkulasi darah. Agar lebih praktis, kamu bisa minum Sido Muncul Natural Libidion yang mengandung purwoceng, jahe, dan banyak herbal lainnya untuk membantu menjaga stamina dan kesehatan pria dewasa. Yuk lindungi kesehatan secara alami bersama Sido Muncul Natural.